ceacht de ceathair, an carú ceacht, cuide héan, sa siúpa. Chuaigh Seán agus Pádraig isteach sa siúpa chun tabhac agus taidíní cheannach. Dia riomh, Díos muid a bhena tí. tá an láinniuh go maith. Tá sé go breá, buchas le dia. Se, céir tá bhuaibh, Tá únsa tabhac bhuaimse le thoil. tá go maith. Cén sais atá bhuait, Cinál éigen cúra. bhaileta é seo, An bhreá fad. a bhfuil éire duile bhuait, Níl, gur maithagat. Cé bhéad é sin, fiche pingin nó le thuil, gur maithagat. Agus céir tá bhuait sé teáin, A bhfuil na chúla se milis. tá siad an bhilis. Inniu féin a fuair méiad, Tóca méid do sain má se. ceart go leor. A héan, a dó, a trí, a ceithir, a cúig, a sé, a seacht, a hocht, a naoi, a dich, a héindeag, a dóiag. Bhá cheann déag ar fad. Tá toríile agam chuma. Tá na péitseoga agus na puríise an bhlasta freisin. Tá mo hóhann agam inis, ach túrdam sé war a seachláide. Cé bhéad é sin ar fad. Seaca pingin. Gur maithagat. Slán livin is. Slán agat. Cuide dó. Chuaigh Seán agus Pádraig go dtíon siúpa. Bhí taidíní agus tabhac mhutha. Bhí beanna tí sa siúpa. Labhair sí leo. Cheannaigh Pádraig tabhac, ach níor cheannaigh sé ar a bheile. Thug sé fiche pinginéir. Cheannaigh Seán taidíní, agus cheannaigh sé torthaí agus seachláid chomh maith. Thug sé seasca pingin ar na rudaí cheannaigh sé. Cé labhair le Seán agus Pádraig. labhair bena tí leo. Labhair Seán agus Pádraig le bena tí. Labhair, Cheannaigh Seán tabhac. níor cheannaigh. Cheannaigh Pádraig tabhac. Cheannaigh. Cén sais tabhac a cheannaigh sé. Cheannaigh sé tabhac cúra.